selamet. Gedak gelak. Yolumuz açık olsun. Gelimiz hayırlı olsun. Toyumuzu da Allah mübarek etsin. Gedak gelak. Şu. Hadi. Gittik. Allah yolumuzu açık etsin. Toyumuz da hayırlı olsun. Toy olsun, bayram olsun. Праздник в дом пришел сегодня к вам светлым днем. Он в вашей жизни стал, осветил, вам вечер ярких звезд подарил, дорогу алых роз. Танцевать всех пригласит наш тамада, вместе с ним мы скажем теплые слова. Танцевать всех пригласит наш тамада, вместе с ним мы скажем теплые слова. Toy olsun, bayram olsun. Toy olsun, bayram olsun. Toy olsun, bayram olsun. Toy olsun, bayram olsun. День такой приходит в жизни раз в этот день. Все поздравляем вас, два цветка. Сегодня расцвели свадьбу мы, гуляем до зари. Танцевать всех пригласит наш тамада, вместе с ним мы скажем теплые слова. Танцевать всех пригласит наш тамада, вместе с ним мы скажем теплые слова. Toy olsun, bayram olsun. Toy olsun, bayram olsun. Toy olsun, bayram olsun. Toy olsun, bayram olsun. Разольем бокалы мы вино сладкое, пусть будет всем оно. Пожелаем счастья паре молодой, встретиться хотим на свадьбе золотой. Танцевать всех пригласит наш тамада, вместе с ним мы скажем теплые слова. Танцевать всех пригласит наш тамада, вместе с ним мы скажем теплые слова. Toy olsun, bayram olsun. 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 Toy olsun, bayram olsun.
Yenge, şerbet. Yengenin şerbet gibi. Allah tatlı yaşatsın. Amin amin. Ha, давайте, hadi geçin abla. Это от моих сладостей. Allah bekli talaylı olsunlar. Gençlerimiz. Счастья, здоровья, что еще сказать? Пусть будет счастливы. И побольше. Сладкая жизнь должна быть у наших детей. Там где я bir tatlı içine bir. Не стесняйся. Паша, я так не Паша, давай, так Еще там. Нет, Галя, сестра. Вот сестра. Давай. Паша, я. Отлично. Давай, отлично. 500 manattan şerbete. Давай, şerbete. Şerbete, 500 manat. şerbete давай. Ben buradayım oğlum sana. Ha? Öyleyim sana ben her gün değil. Nerede ama ben Я только красную рыбку. Sen niye yapıyorsun kız? Arap, Arap. Getirmedi. Şampansını mı karşılayacağım? Я желаю молодым счастья, здоровья, побольше детишек, взаимопонимания. Любите и будьте любимы. Уважайте старших, любите старших. От души! Властная, страстная, сладкая и прекрасная, о тебе пою не напрасная, забывая все я ненастья. Властная, страстная, сладкая и прекрасная, о тебе пою не напрасная, забывая все я ненастья. Я своим детям желаю только счастья, всего хорошего. Старших родителей уважали, почитали. Как счастье им. Я желаю счастья, здоровья, живите благополучно, состоятельно. Конечно, про родителей до нас не забывайте. Я желаю моей стране, моим сыну, чтобы они были счастливы. Вот. Детей много. Вот. Самое главное, жили, чтобы родители уважали. Всегда я за них. Мама тоже за них. Что есть, это все их. Я им желаю счастья. Чтобы у них было все. И вот так 3 раза. И третий. Это тебе.
Evin adleman, belaya sereman Nacici biraman, katrozu şeveman Evin adleman, belaya sereman Nacici biraman, katrozu şeveman Yaramın beyşen, evinan beyşen Jiyanan beyşen, hasretnan beyşen Esi çavev xwe, dinle barine Kul derdi xwe beyşen Yaramın beyşen, evinan beyşen Jiyanan beyşen, hasretnan beyşen Esi çavev xwe, dinle barine Derdi xwe beyşen
мамочка. Allah bir yastıkta kocasın, kelli olasın, çocuklu olasın. Желаю своему сыну, своему снохе, чтобы они, у них было счастливы, были бы счастливы, пускай будет у них много детей. Вот. И дай Бог здоровья. Вот супер желаемый болсын. Что вот в новом году мечтать, пускай по-новому все у них будет. Hanali, Rufina, бахтli olun, çoluk çocuklu olun, счастье, здоровье, и самое главное в семье взаимопонимание. Любите друг друга, оберегайте друг друга, çoluk çocuklu olun, taraftarımızı da unutmayız. Я желаю своему брату, своей семье, счастья, удобной жизни, племянников побольше. Уважаю родителей, обоих, и с нашей стороны, и с их стороны. Пусть будут счастливы. Halali, kardeşim, bahtlı ol, kelli çocuk olun. Evet, evinde iyi olsun. Çocuk sesi evinde gezilmesin. Sağ ol, var ol. Gözün aydın olsun. Allah razı olsun. Kanka gözün aydın olsun, toyuz hayırlı olsun. İşte her vakti baktı yolun nasıl olasın. Kardeşim gözün aydın olsun. Желаю вам всего самого наилучшего. Живите долго и счастливо. Bahtlı olasın, kalaylı olasın, kelli çocuklu olasın. Allah ahırınızı hayır etsin. Руфиночка, ты умная девочка, я тебя много уже знаю. Доча, чтобы вы были счастливыми, чалли, чожухли, ахли. Самое главное, умница, быть умным, kardeşimi, gelinimi с уважением. Sağ ol. Ай, молодец, братишка, желаю здоровья, семейного благополучия, счастья, много детей, уважения к старшим. Ну и мы будем уважать, любить их. Все, что скажу, чтобы только жили на радость. Терпеливо, всегда любим, уважаем. Постараемся, чтобы у нас с нашей стороны все было хорошо. Руфиночка, ты тоже, балам, старайся, чтобы будь умничкой, самое главное.
Bina bacı Allah göz aydın olsun. Allah gelinizi hayırlı gelinlerden etsin. Çerli çocuklu olsun. Kanali Allah bir yastıkta kocalsın. Öyle mi ben sana? Чуем, мои пожелать? Счастья, чистого, мирного неба над вами. А тебе, сноха, я пожелаю, чтобы ты была умницей, уважала старших, так же, как своих родителей, так же теперь они твои родители, Джана. Ладно, красавица наша? Sağ olun, var olun. Всех светлых благ. Kanalıyla gelirini Allah hayırlısın bugünkü toylarını, ayaklarını, nasiplerini vermesinden. Hepsinin kapısına böyle hayırlı işler versin. Amin, amin, amin. Ağa ve kardeşim sen de bu işleri. Eğer yaşayın ki anası babası utanmasın, yatanda da güzel yat kol başını yırtmasınlar, o da самое будет прекрасно то, что вы сделаете. А так, счастья вам, любви, здоровья, ну и Все, братан, нормально. для нас киндера. Индийская любви, кавказского здоровья. Sağ ol. Bacım da bir iki söz desin de. Allah hayırlı etsin, Allah başa boya çıkartsın. Allah her iyiliklerine yedirsin. Torun etmek hepsine yedirsin. Сказал, Чебурашка, строили, наконец дождались свадьбу Ханалия и Руфины. Счастья, здоровья, молодых, что сказать, сестре и binanın işlemizde gözünüz aydın olsun. Hemeşe böyle kapınızda toylar, düğünler olsun, böyle arkadaşların üstüne su yetmesin. Bacılarımız sizi de gözünüz aydın olsun. Taraftarlığa всем желаю счастья, здоровья, как ты сказал, индийская любовь, за его понимание. Sağ olun. Göz aydın olsun. Allah hayırlı uğurlu etsin. Allah başa boya çıkarsın. Ne geylikler var bu evde olsun. Allah hayırlı etsin. Счастья, молодым. Anahtarlar. Gale Hanım. Allah hayırlı etsin. Allah başa boya çıkarsın. Göz aydın olsun. Канали, Руфина, вам желаю крепкого здоровья, долгих лет жизни и побольше нам внучат, как говорится, для папы, для мамы, для нас, чтобы мы любили их. Счастья, здоровья желаю, брака, невесте, долгих лет жизни. Ты моя дунья, ты моя алем, ведь с тобою так прекрасен алем. Ты моя дунья, ты моя алем, ведь с тобою так прекрасен алем. Без тебя нету жизни, без тебя нету света. Ты мое счастье, радость, ты моя вся планета. Если тебя не станет, если тебя не будет, без тебя я сойду с ума. Без тебя нету жизни, без тебя нету света. Ты мое счастье, радость, ты моя вся планета. Если тебя не будет, если тебя не станет, без тебя я сойду с ума. نسيني الدنيا نسيني العالم، ناوبني حبيبي يصيبني ولا كالي كلام. لو لف الدنيا لو لف العالم مش ممكن زي غرامك وانت علي غرام. لو
ويايا دوبني ودب هوايا تولعنا الشغمة الليا لو اقولك واني بحبك الحب شوية عليك لو ثانية ببعد عنك برغى مشتلي عليك دوبني غلك ويايا دوبني ودب هوايا تولعنا الشغمة الليا لو اقولك واني بحبك الحب شوية عليك لو ثانية ببعد عنك برغى مشتاق عليك دوبني غلك ويايا دوبني ودب هوايا تولعنا الشغمة الليا لو اقولك واني بحبك الحب شوية عليك لو ثانية ببعد عنك برغى مشتاق عليك دوبني غلك ويايا دوبني ودب هوايا تولعنا الشغمة الليا Без тебя нету жизни, без тебя нету света. Ты мое счастье, радость, ты моя вся планета. Если тебя не будет, если тебя не станет, без тебя я сойду с ума. لو اقولك واني بحبك الحب شوية عليك لو ثانية ببعد عنك برغى مشتاق عليك دوبني غلك ويايا دوبني ودب هوايا تولعنا الشغمة Geldiğimiz kadar buradan kadar şimdi yarık bir ondan yarık kapmaya. Güzel. Gel.
Свадьба опустилась к нам в ладони, ты как сказка наяву. Я судьбу благодарю за то, что вместе жизнь с тобою разделю. Ты моя ненаглядная невеста, ты и я долго-долго будем вместе. Стороной обойдут на все несчастья, пусть летят мимо бури и ненастья. Ты самая роскошная невеста, я рядом словно принц моей принцесса. И хочу, чтобы крепким был наш дом, и детишки поселились в нем. Этот вечер для меня так много значит: кольца, платье и фата. И невеста так нежна и так прекрасна, мне достанется она. Ты моя ненаглядная невеста, ты и я долго-долго будем вместе. Стороной обойдут на все несчастья, пусть летят мимо бури и ненастья. Ты самая роскошная невеста, я рядом словно принц моей принцесса. И хочу, чтобы крепким был наш дом, и детишки поселились в нем. Ты моя ненаглядная невеста, ты и я долго-долго будем вместе. Стороной обойдут на все несчастья, пусть летят мимо бури и ненастья. Ты самая роскошная невеста, я рядом словно принц моей принцесса. И хочу, чтобы крепким был наш дом, и детишки поселились в нем. Sözüme bir hevra bu, evint yame bir gün ne bu. Dilimin jibende bu, güne teşikat ne bu. Sözüme bir hevra bu, evint yame bir gün ne bu. Dilimin jibende bu, güne teşikat ne bu. عمرين بيته قتل بو جيان بيته بوش بطلبو دلي من دار اختنبو
کسی نگفته نبو عمرم بیتا قد نبو جیان بیتا boş metal bu dilimin narıt ne bu kesine kaldı ne bu دل دشه جدوریا دزمان البنداده دل دگری سواده یار
şeye gidiyor. Her bir şey ettik, sinematı ettik, как положено. Hayatta Gazino'da başka düştü, как положено ettik. Şimdi de gidiyoruz yavaşça. Yani bizim kafeye ki toyumuz yaşak. Çok. Amanlarımız sağ olsun. Hürmetli misafirlerimiz sağ olsun. Geldiler bizlerle bile paylaştılar bile kutlu günlerimizi. Allah herkesten razı olsun. Evet, Hadi evet. eyvallah herkese. Düğün tamam. Çok. Сегодня свадьба будет до утра. Жених, невеста, длинная фата. И соберутся старые друзья. На этой свадьбе мне не быть нельзя. Свадьба года лучше не найти. Молодым желаю вместе жизнь свою пройти. Свадьба года, громкие тосты. Пусть для вас на этой свадьбе сбудутся мечты. Сегодня счастье льется через край. Кто за столами танцевать, вставай. Шумим, гуляем, выпьем за любовь. И за родителей мы выпьем вновь. Свадьба года, лучше не найти. Молодым желаю вместе жизнь свою пройти. Свадьба года, громкие тосты. Пусть для вас на этой свадьбе сбудутся мечты.
Gerasimova var ya. Sağ olsunlar. Kaynatamız sağ olsun. Var olsun. А теперь, конечно же, давайте поаплодируем нашей самой известной группе в Бишкеке. Народный ансамбль Учкулан под сопровождением нашей группы. Sağ olsunlar, var olsunlar, hürmetli misafirlerimiz, bacılarımız, gelinlerimiz. Buyurun yerinize oturun. Потому что за вами тоже есть люди, которые хотят посмотреть такие красивые, замечательные впечатления, как сегодня этот день. Sağ olsunlar. Уважаемые гости, встречаем самую красивую невесту. Hürmetli misafirlerimiz, hele oturun, herkes arkadan görsün. Aplodismenты. Ay maşallah. Bir alkışlayalım hürmetli misafirlerimiz.
Sağ olsunlar, var olsunlar. Həmişə belə gözəl günlərimizdə olsun. Спасибо вам большое за такой прекрасный, красивый танец. Hörmətli misafirlərimiz dedim, gene de diyelim, gene de наверное, раз повторю. Bacılarım, gelinlerim, племянницаларым, люди тоже за третьим, за четвертым столом, они тоже хотят увидеть эти прекрасные танцы. Красивую свадьбу, пожалуйста, пусть каждый сядет на свои места. Если хотят увидеть, у нас есть с двух сторон большие мониторы. Кто что не увидит, можете наблюдать через большие мониторы. Hörmətli misafirlərimiz, bacılarımız, kardeşlerimiz, çocuklarımıza ilk baştan söyleyeyim, çocuklarımız otursun. Ну, конечно же, давайте подборные аплодисменты. Встретим bizim düngüllerimiz, kudalar. Davul zurnamız hazır mı? Hazır hazır. Biraz. Güle güle gelin düngür, güle güle gel. Güle güle gelin düngür, güle güle gel. Size mutluluklar, güle güle gelin. Size mutluluklar düngür, güle güle gel. Güle güle gel düngür, güle güle gelin. Güle güle gelin düngür, güle güle gelin. Size mutluluklar, güle güle gelin. Size mutluluklar düngür, güle güle gel. Canım merhaba. Beklemek zorunda değilsin beni. Gidiyorsun durma bir yanım beni. Arkasına bakma belki anlasın. Arkasına bakma belki anlasın. Sana mutluluklar güle güle gel. Size mutluluklar dıgır güle güle gel. Güle güle gel dıgır güle güle gel. Güle güle gel dıgır güle güle gel. Size mutluluklar. Какая же свадьба, какая же свадьба. Может быть, без красивых кинооператоров. Давайте поаплодируем. Камал студия. Лично приехал с Алматы. Kamal video. Kamal video. Sağ olsun. Yani Türkiye'de direkt inamanlarımız sağ olsun. Şarkıcılarımız sağ olsun. Hizmet eden uzaktan yakından gelen kardeşlerimiz sağ olsun. Diğer bağımız var, bahçamız var. Ata babalardan bir kalan eski edetimiz var. Kamal Paşa kardeşimiz gelmiş, hoş gelmiş, safalar getirmiş. Bakak ne niyetiyle gelmiş bura. Давайте подборные аплодисменты. Наш сагдучи, и он же телохранитель, sağ olsun. Aziz cemaat, gelinimizin başını mı kesek dilini mi? Yani dilini kesende biraz alkışlayalım, eşiler ki dilini mi keseceğim? Ah maşallah. Haydi bir çalasın hadi bak. Aziz cemaat, gelinimizin başını mı kesek dilini mi? Eşitemiyoruz, dilini mi keseceğim? Hala yenge diye dilini kes. Can sana.
Valla bir son soracağız. Hürmetli kardeşlerimiz, bacılarımız. Hiçbir şey işitemiyoruz ki. Dili mi keser, başını mı keser? Слушай, не можем разобраться. Камал, значит, еще раз повторит. Aziz cemaat, последний раз спрашиваю, gelinim başını mı kesak, dilini mi? Ey maşallah, o da kaçma. Ay maşallah. Sağ olsun bizim сагдуйчимызы. Ну, я думаю, возле нашей невесты кого-то не хватает. А как вы думаете, кого не хватает возле нашей невесты красавицы Руфины? Жениха. Но прежде чем позвать сюда жениха, я думаю, что Кайната должен открыть лицо невесты, чтобы он увидел. Давайте поаплодируем. Ay maşallah, sağ olsunlar. Bir müzik çalsın bizim ansamblemiz, grupamız Medya. Allah gönlünü sana güvendirsin. Hey, ha! Anama gelin gelin, temeli alır gelin, temeli alır gelin. O yaman, o yaman, o yaman, o yaman, ne güzelmiş gelin. O yaman, o yaman, o yaman, o yaman, ne güzelmiş gelin. Sağ ol kaynata. Allah senin gelinin sana güvendirsin. Çelli çocuklu olsunlar, lahret halaylı olsunlar. Ну давайте же. Я думаю, невеста уже не терпится встретить своего жениха. А где наша музыка? А где наш жених? И подборные аплодисменты. Bir alkışlarına. Kız onlar da oynayacaktı. Сначала встретим жениха, а потом станцуют. Hay hay! Kanalı. Ha ha! Canım! Yaşasın! Ha ha! Hürmetli misafirlerimiz, bacılar, buyurun geçin yerinize oturun hala. А давайте сейчас хорошую музыку, медиа, Рустам Шамоев. Для нашей самой красивой пари сегодняшнего вечера. Yengemiz, sen de buyur geç yere otur. Onlar oynasın. Yok, sen geç. Canım! Hadi sen. Anasının güzel kızı, ay gelin, kızlar yıldızı, ay gelin, ay gelin. Anasının güzel kızı, ay gelin, babasının nazlı kızı, ay gelin. Ah kıskanın yıldızı, ay gelin, ay gelin. Оставьте нашу молодежь, пожалуйста. Yengemiz sağ olsun. Yengemiz. Adına gel, пожалуйста, пожалуйста. Canım! Hey! Ha ha!
gelin Babasının nazlı kızı ay gelin Kırgızistan'ın yıldızı ay gelin ay gelin Hey Johnny ha, ha. Gülüşün canan gibi, bakışın ciran gibi Gülüşün canan gibi sen Sarıttın beni dünyayı Elden sultan gibi, gönlüme sultan gibi sen Sarıttın beni dünyayı Elden sultan gibi, gönlüme sultan gibi sen Anasının güzel kızı, ay gelin Babasının nazlı kızı, ay gelin Ah kıskanır yıldızı ay gelin ay gelin Anasının güzel kızı ay gelin Babasının nazlı kızı ay gelin Kırgızistan'ın yıldızı ay gelin ay gelin Hey ha ha O güzel gelindi, o senin canındı Sen onun hastası, o da dermanındı Ah ne güzel gelindi, o senin canındı Sen onun hastası, o da dermanındı O da dermanındı, o da dermanındı Ay maşallah. Огня аплодисменты самой красивой паре сегодняшнего вечера. Sağ olsunlar, var olsunlar. Allah yengelerimiz de üstümüzden nefret etmesin. Onlar da oynamak istiyordu da biraz duşacağım, hiç müzakası var. Sumkası nerede kaldı bizim Yunka'nın sumkası? Cananlara bu. Al yeşil giymiş anam geline bakın Al yeşile giymiş anam geline bakın Kınla kollar basmada fistan eline bakın Kınla kollar basmada fistan eline bakın Altın kemer takmış anam belini büktü Altın kemer takmış anam belini büktü Ne güzel yar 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 olmuş Yar gitti Kına kollar basmada fistan eline bakın Ay maşallah sağ olsunlar kardeşlerimiz. Ben zannederim yengelerimizi bir çıkardak oynadak da sonra toy babasına söz verelim. Yengelerimiz sağ olsun. Gel gel gel. Oynamak istiyordun gel. Gel bir müzik çalsın sen oyna da benim bacım. Hürmetli misafirlerimiz. Ben zannederim 1-2 saatten sonra antrak olacaktır o ya. O zaman herkes çıkar, sigaret içer, bir tane oyan bir yana ha. Tabii herkesin her işin vakti zamanı var. Yengelerimize bir müzik çal. Hey ha! Ay maşallah. Güzeller, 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 güzeller. Gel dana gül güzeller, güzeller, güzeller. Güzeller, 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 güzeller. Gel dana gül güzeller, güzeller, güzeller.
Gelin yenge oynayak güzeller güzeller, halaya da doymayak güzeller güzeller. Sorana gelenleri güzeller güzeller, işimizde oynayak güzeller güzeller. O güzeller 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 güzeller, gel dana gül güzeller güzeller güzeller. Dağlar eşit uyandı güzeller güzeller, bülbül ağza uyandı güzeller güzeller. Oy güzeller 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 güzeller, gel bana gül güzeller güzeller güzeller. Aha yengelerden de kurtulduk. Sağ, selamet, güzel oyun oynadılar. Geçin yerine otursunlar şimdi düğünümüzü başlamayı için. Bizim bina kardeşimiz burada mı? Burada, bizim bina kardeşimiz burada. А теперь я хочу предоставить слово родителям жениха и невесты, конечно же. Это binalı kardeşimiz ve Gülbahar bacımız, Gülnara, Gala и, конечно же, bacımız Düngür tarafından Raya, родители жениха и невесты. Bir душ. А где аплодисменты? Я не слышу вас, ребята. Зал, поддержим родителей жениха и невесты. О нашей паре я уже не говорю, какие они красивые сегодняшний вечер. Я что хочу сказать? Я хочу сказать, что вы достойные родители, вы вырастили красивых ребят. Пусть они будут счастливы, будут любить младших, уважать старших, вот таких вот. Дай Bог у них тоже, чтобы было много-много детишек. Diğer sarı giyer güneş olur, mavi giyer deniz olur, siyah giyer gece olur, beyaz giyer güzel gelin Rufina kızımız olur. Allah sizin gelini size güvendirsin. Sağ olun, var olun, hürmetli misafirlerimiz. Sözü veriyoruz biz bina kardeşimize. Salam aleyküm, hürmetli cemaatim. Bugünkü benim toyuma bu kadarki halk gelmiştir. Ben canım ciğerimlerim bugün bu zalda oturuyorlar. Beni uvajat eden, beni libit eden halkım bugün geldi buraya. İminle beni поддержка etmeye, işte bu toyumu yola vura. Ona sebep diyelim ki, evlet toyunlarım, düğünlerim, herkesin kapısında, evlerinde nasip olsun. Ana babanın sözünde olsun, köçmeyen kızlar köçsün, evlenmeyenler evlensin. Ona sebep dediğim öyledir ki, bugünkü gün benim, öyle bu, ya takoy bugün radoslu yani, bilenesin bunu. Öyle diyorsun ki, bu babam, benim babasıyım Hanali. Ну, ben должен был это сделать. Benim borcumdu bu, edecektim bu toyunu da, düğününü de. Ondan sonra da kel çocuğuna, torunlarıma da Allah beni gene sağ selamet etsin. Torunlarımın toyuna da ulaştırsın. Hepsini. Bunda oturan cemaatimde dostlarına ulaştırsın. Aziz cemaat, uzaktan, yakından gelen dostlarımız, komşularımız hepsine, Allah hepsinden razı olsun. Allah hepsinin kapısında böyle toylar, düğünler nasip etsin. Nasıl ki babası dedi, biz bugün nasıl ki şad ve yürekten güldürdü, Hanali sevindirdi. Allah herkese sevindirsin. Allah ahırını hayır etsin. Hanalinde, Rufina'nda çift kocasınlar, çollu çocuklu olsunlar, büyükleri, küçükleri уважать etsinler. Hanali, Руфина, я поздравляю вас от всей души. Желаю вам здоровья, счастья, долгих лет жизни. Благодаря вас вот сегодня внуки мне от души потанцевали. Allah herkesin kapısına öyle toy düğün nasip etsin. Öyle torunların büyütsün. Счастье, здоровье, взаимопонимание. Allah bəxtli etsin sizi canım.
Дорогая Руфина и Ханали, не жалейте, что было, не гадайте, что будет. Берегите, что есть. Счастья вам, крепкого здоровья от всей души. Zahmet. Hem de bunda gene uzaktan gelen konaklarım var. Merki'den geldiler. Benim Güller Hanım kardeşleri Merki'den hep geldiler. Merki Cambul geldi, Almat'a geldi. Hepsine. Ben köyden hiç kimi ayırmadım. Patamıştı. Ben kendim onların toyuna giderdim. Ona sebep benim toyuma da bu kadar halk geldi. Ben bugün seviniyorum bu sene toylarım. Sağ olsunlar, var olsunlar. Allah Bina kardeşimizin parasını her zaman böyle güzel sürfaları nasip etsin karşılamasını. Sağ olun, var olun. Поближе на память фотография. Сейчас. Наш, конечно, я хочу предоставить нашего Расула. Наш Рату беспременно приехал из Алматы сфотографировать и оставить самые красивые впечатления из этой свадьбы. Я понимаю, ты скромный мальчик, но так не отмажешься. Подойди сюда и фотографируй всех наших. У нас или танцуют, или заказывают песню. Hemen. Bina kardeşim der ki herkes çıksın oynasın. O benim şeyim hatırımdır. Benim hatırım. Hepsi çıksın oynasınlar. Zavşetler olsunlar. Var mı olur, hangisi oynasınlar. Sağ olsunlar. Süngüllerimiz sağ olsun. Танцуем все. Общий танец для всех. От нашего Бина Тадая. Canım. Ayda веселая свадьба. Arabalar boyadı havallini, arabalar boyadı havallini. Kapılara dayandı kurban olayım, kapılara dayandı kurban olayım. Davuzurla çalıyor havallini, davuzurla çalıyor havallini. Ben istemem kaynana kurban olayım, ben istemem kaynana kurban olayım. Canım Arabalar boyadı havallini, arabalar boyadı havallini. Kapılara dayandı kurban olayım, kapılara dayandı kurban olayım. Davuzurla çalıyor havallini, davuzurla çalıyor havallini. Ben istemem kaynana kurban olayım, ben istemem kaynana kurban olayım. Canım bana bu. Kuşburnunun kurusu dedim döndüm beriye. Geçti kızlar sürüsü dolan da gel pencereye, dolan da gel pencereye. Kuşburnunun kurusu dedim döndüm beriye. Geçti kızlar sürüsü dolan da gel pencereye, dolan da gel pencereye. Gözüm yok dedim döndüm beriye. Geçti kızlar sürüsün dolan da gel pencereye, dolan da gel pencereye. Sürüsünde gözüm yok dedim döndüm beriye. Yaktı beni birisi oğlan da gel pencereye, oğlan da gel pencereye. Yok dedim döndüm beriye. Geçti kızlar sürüsün dolan da gel pencereye, dolan da gel pencereye. Kuşburnunun kurusu dedim döndüm beriye. Yaktı beni
şeriye. Hay hay maşallah. Kuş burnunu getirdin, havardan seni yari. Bizim kömür kızıdır, dünya güzeli yari. Havardan seni yari, dünya güzeli yari. Havardan seni yari, dünya güzeli yari. Рая бачи, можно вас на минуточку? Дюнгюрюмис. Одни хорошие песни или один танец красивый. Рустам, у нас есть красивый танец такой, да, народный? Чтоб все вышли станцевали для наших дюнгюрев. Нет, нет, нет. Ну как это, некрасиво. Мы танцевали, один общий танец для вас будет, такой красивая песня. Какую вы хотите? Конечно, будем все танцевать вместе с вами. Русскую, народную, татарскую, какую хотите? Узбекскую, уйгурская. Да запросто. Уйгурская песня. Вот так. Kalbim gelir, dal salsam o. Beri gel gönlüye, alma getsem o. Kalbim gelir, Почему все сидим, ребята, девушки, слушай? Выходим на поддержку нашей группы. Ben seni söylen, aziz yar, aziz yar. Aşkını da güven, aziz yar, aziz yar. Ben seni söylen, aziz yar, aziz yar. Aşkını da güven, aziz yar, aziz yar. Шире круг, шире. Ben ömür seni söyüp ötsem o. Sevgi bəxtimli alma getsem o. Ben ömür seni söyüp ötsem o. Sevgi bəxtimli alma getsem o. Ben seni söyümen aziz yar, aziz yar. Aşkını da güven aziz yar, aziz yar. Ben seni söyümen aziz yar, aziz yar. Aşkını da güven aziz yar, aziz yar. Hayır kızım ona. Ay Yumra, молодец. Ben seni söyümen aziz yar, aziz yar. Aşkını da güven aziz yar, aziz yar. Ben seni söyümen aziz yar, aziz yar. Aşkını da güven aziz yar, aziz yar. Aziz yar, aziz yar. Aziz yar, aziz yar. Ay молодец. Sağ olsun bizim düngürlerimiz. Maşallah, maşallah. Sağ olun, var olun. Спасибо вам за красивый танец, за красивую нашу Руфину невесту. Большое спасибо. Şimdi hürmetli misafirlerimiz, уважаемые гости, дамы и господа, я еще раз хочу пригласить Пиналыя сюда. Или могу даже, я, как говорят, нет, я лучше подойду к Пиналую. Можно невеста и жених сядут? Ты разрешаешь им? Есть проблема. Oturun сюда, едете. Садитесь, кушайте, пейте, отдыхайте. Sağ olun. Ну, когда будут говорить красивые тосты, вы не забывайте, вставайте. Уважая старших, еще никто не это самому туда-сюда. Şimdi sözü vermek isterim. Bizim Allah üstümüzden eskik etmesin. Büyüklerimizi, Bina kardeşimizin bacıları, kanalıyla birbirlerine. Душ, наверное, будет, да? У нас такие красивые сестры.
Şahzade bacımız Hanzade, Gülzade. Ну и, конечно же, наша Гюльдесте. Ай да веселая свадьба, ребята. Dina kardeşimizin bacıları. Hanzade bacım, hani benim Hanzade bacım. Ana. Нет, это Hanzade bacı пока не придет, мы не будем говорить. Бойкот объявим. Hani ya benim Hanzade bacım? Hanzade bacımızı çağırdınız mı? Gözünüz aydın olsun. Allah herkesin kapısına belə düğünler nasip etsin. Nasıl ki siz bugün belə güzel, iyi güne ulaşmışız. Sağ olun, var olun. Buyurun, sözün sizindir bacımız. Muratcan sağ olasın. Allah razı olsun. Senin de gözün aydın olsun. Hanali, Rufina, Vaktlioğlu, Talaylioğlu, Kellioğlu, Çocuklioğlu. Allah ahırınızı hayır etsin balam. Allah hiçbir vakti sizi utandırmasın. Başa boya çıkanlardan olsun. Allah, чтобы у вас было много детишек. Самое главное, здоровья, счастья вам, семейного счастья я желаю. Наша Шахиня бежит. Hanzade bacı, ben dedim ki bak gel onun yanında büyük bacıdır, o bir iki söz dedi. Hanzade bacımın o kadar buraya emeği var ki çorbasıdır, salatıdır, ukraşenyasıdır. Allah seni bizim üstümüzden eski etmezsin. Mama çöle. Давайте поаплодируем ей, пожалуйста. Sağ ol Murat. Kardeşimle gelinimin gözü aydın olsun. Çocukların Allah başa boya çıkarlardan etsin. А молодым я желаю счастья, здоровья, любви. Цените друг друга, любите друг друга, уважайте друг друга. Уважайте своих родителей. Kanali, ben senin canan kurban. Kanali, halk ne diyer desin ölüm. Herkes her bir şey der. Ölüm senin canan Kanali. Kendin sevdin, kendin aldın. Allah başa boya çıkarsın. Allah ahırı hayır etsin. Ölüm canan kurban Kanali. Канали, долгожданный наш время. Bina, gelinim, güzel gelinim. Sen bize gelin değilsin. Короче, sen bizim anamızda, bacımızda. Gözünüz aydın olsun. Канали, я вам желаю семейное счастье, здоровья. Ölем sana, уважайте старших, любите друг друга вечно. Живите, это ваш выбор. Bina ölem ben sana bacı, göz aydın olsun. Allah gelinizi hayırlı gelinlerden etsin. Çelli çocuklu etsin. Ne diyeyim kanka, canan kurban ben sana. Наконец-то действительно мы дождались своей долгожданной свадьбы. Руфиночка, красавица, будьте счастливы. А я вам желаю сыновей богатырей и красавиц дочерей. Она сама красавица, играет красивых дочерей. Машаллах. Бати, что будем танцевать? Какой танец? Var da. Hoppa. Hoppachki. И еще benim pодаркım var geline, onu takayım. Diana, yüzüğü götür tak geline. İzle. En güzel kaydelerden güzelleri olsun. Zaten bizim çocuklar zaten kötü kaydeler çalmıyor ki. Ну, конечно же, Рустам Шамоев приехал лично на свадьбу Ханалия. İki zakaz mı? Ana ayıp olur yani bir zakazından kurtulmaya, he mi? Два заказа, но будут только короткометражные заказы, хорошо? Все, ребята, два заказа, только короткометражных. Один такой тили-тили, а потом курдский бар. Бар, tamam. Ay ha! Neyin için?
hadi oğlum. Şans. Hazır et havaya. Diyar ben gidergeye, vay diyar ben gidergeye Erkeme mehlameye, eskerimi ludeye Şabim riyadeye, gündüzüne şişmeye Enazi sebra dela Nazliye, yehina vurmancıye Müşvara şureliye, hem şolabı şeriye Kalbilik ve merdiye Enazi sebra dela Gel dolan gel, etrafından fırlan Gel dolan gel, sevdikine ulaş gel dolan gel, etrafımdan bulan gel dolan gel, sevdikime ulaş gel Johnny! Ha ha! Güne gelirsen, sebebini bilirsen Güne gelirsen, sebebini bilirsen Sebebini almadan, sen duranda Sebebini almadan, sen duranda Gel dolan gel, etrafından fırlan gel Gel sana dolan bacılar. gel, sevdiğime ulaş gel Gel dolan gel, etrafından fırlan gel dolan gel, sevdiğime ulaş gel Berde geçin esimi berde berde Lavo esimi berde Berde geçi destimi berde berde geçi destimi berde Az aşkın şavinde ben lavo esimi berde Az aşkın şavinde geçin esimi berde berde geçi destimi berde berde geçi destimi berde Lavo esimi berde berde geçin esimi berde Gulgule ha gulgule Kes kusuzar gambile Gulgule ha gulgule Kes kusuzar gambile Gulgule Keşke kurdan demişin Gulgule Şu ezmadan birisin Gulgule Horte kurdan bir kasın Gulgule Şu ezmadan birisin Gulgule Horte kurdan bir kasın Gulgule Şu ezmadan birisin Gulgule Horte kurdan bir kasın Gulgule Şu ezmadan birisin Gulgule ha gulgule Kes kuzular gambile Gulgule Dünyada mükemmele Gulgule Dünya alem nabite Gulgule Hay hay Dünyada mükemmele Gulgule Vay maşallah. Hürmetli misafirlerimiz, гости уважаемые. Людей много. Я хочу, чтобы все были. Я хочу, чтобы herkes oynasın, herkes sözlesin, hiç kimse incinmesin. Şimdi по просьбе телезрителей, по просьбе самой красивой младшей бебишки, такой один бар один. Рустам. Раз. Стой, Дай я скажу. Раз. Раз ha Canayım harabu ha Madonna
رجمل شغل شزارية از حيرانا بجلب بالا تجاري Madonna, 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 Madonna Tbilisi Neşmilli neşavreşi zeriye Eseyrana beşnubana şirine Emani nefuzun elidika Madonna mına komendi dilize Bebena bebavu em gerçek eve Üstelik ben nişan yaman hazırken Madonna, Madonna, Madonna Madonna, Madonna Tbilisi Beşmilli neşavreşi zeriye Eseyrana beşnubana zeyne Can ha Esirma bulmaz hasret bul delale Ezdekmiş bulmaz hasret bul delale Bir ovara napko benda bugzavi Mınta haskirli dinane delale Madonna, Madonna, Madonna Madonna, Madonna Tbilisi Beşmilli neşavreşi zeriye Eseyrana beşnubana şirine Klavisz, daj skaże, klawisz, daj Ay ay Berçiya, Berçiya Berçiya, Berçiya Vay enşani Berçiya Navdara, Navdara Navdara, Navdara Vay enşani Navdara Belgizi, Belgizi Belgizi, Belgizi Vay ne enşani Belgizi Yok biraz mı? Ha ha Berfa şiya halliyam Berfa oroke halliyam Le enşani halliyam Cane ha ha Ay aman aman gule Kim bu sayran gule Aman aman gule Kim bu sayran gule Keşke şeyhim usule Aman aman gule Keşke şeyhim usule Aman aman gule Cane ha ha Gulbu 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 Para beni düşürme Gulbu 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 Para beni düşürme Ay ay Aman aman gule Tipu seyran gule Aman aman gule Tipu seyran gule Keşke şehrim usure Aman aman gule Keşke şehrim usure Derdu yaman gule Şıgle le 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 Şıgle le le yaman Şıgle le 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 Ez kurbana vanşama Şile le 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 Şile le le yaman Şile le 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 Ez kurbana vanşama Hey, vay vay vay, ha ha. Şıklamın sen gomendiye, şıkle leyle yama. Delalım sen gomendiye, Vasayrana vaşama şıkle leyle, şıkle leyle yama. Şıkle leyle, kurban haçama. Tamada vade, sere gomende. Leyla'mın başlı
dilimin kedi ağlamadan vadim seni gubendim Leyla'mın başlı dilimin kedi Leyla Leyla'mın çağır eşyamın Evin amın Berman yamın Leyla Leyla'mın çağır eşyamın Evin amın Berman yamın Ha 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 Johnny Ay akşamdan çıktım yaylalar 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 Dağlardan dolaş da gel Dilo dilo yaylalar Dağlardan dolaş da gel Dilo dilo yaylalar Komşu kızın zabiler Yaylalar yaylalar Bizim Hasu aşıktır Dilo dilo yaylalar Bizim oğlan aşıktır Dilo dilo yaylalar Ay akşamdan açtan gel Yaylalar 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 Dağlardan dolaş da gel Dilo dilo yaylalar Dağlardan dolaş da gel Dilo dilo yar yaman Komşu kızını zabiler Yaylalar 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 Bizim Hasu aşıktır Dilo dilo yaylalar Bizim oğlan aşıktır Dilo dilo yaylalar Can Kamal video Ay ay dilevin tarihinde ya Elin uvarinde ya Kubara sestikım Evin amın utaya Dil dil evin tarihinde ya Elin uvarıysa ya Kubana sestıkı Evin amın utaya فلا شرخي قارنا هذا السمن ودنا دبوزا من ششبنا الدنيا بفايدة يا Dil abi tarihte ya Elin uvarıysa ya Kubana sestıkı Evin amın utaya Dil abin darinde ya Elin uvarıysa ya Kubana sestıkı Evin amın utaya Sen gini çık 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 سريامن وكل هالشينا قبضة بخملينا سريامن وكل هالشينا قبضة بخملينا ليزارية لهورية ليلي زينوكي شيرين وكشما موكي قربان زينوكي Johnny ha ha سريامن وكل هالسورة كما قلت الدورة هزيمي بشورة بدم أزمان شورة Lezariye lehuriye Deli zeynoke Şirini vakşıma moke Kurban zeynoke Lezariye lehuriye Deli zeynoke Şirini vakşıma moke Kurban zeynoke Kone babe salme le kole nane Kone babe salme kınam mecvarı Parti svoj sambuke Parti svoj sambuke Le kole nane Parti svoj sambuke Samatı zane Mardin'in kapısında indim aşağı Mardin'in kapısında indim aşağı Beline bağlanma Arap uşağı Beline bağlanma Arap uşağı Beni Kur'an zalim Kayıp bir uşak Beni Kur'an zalim Kayıp bir uşak Vurmayın ay kardeşler Ben yaralıyam El alemden gibi Ben karalıyam
Durmayın ay kardeşler ben yaralı El alem al giymiş ben karalıyım. Ay maşallah. Rüstem Şaboyev Grupa Medya. Sağ olsun bacılarımız, gelinlerimiz. Sana bir oturun şimdi ben zannederim bir aşağı yukarı 1-2 saat sonra barolar gene. Ver o parayı bana. Parayı ver bana. Kız bana ver parayı. Kız bana ver parayı. Ne paradır? Davulçu. Kesem bereket. Bu da senin kısmetin. Çocuklarımız, пожалуйста, я вас очень прошу. Будем очень внимательны, красиво, грамотно посидим, выпьем, послушаем. Конечно же, понаблюдаем за нашей молодежью, как они красиво танцуют. Asrı kuzamada yalabayla Urdaştina samada yalabayla Çocuklar yerinize oturun, çocuklar. Hayyu ahyadı yola balur sanalida İssaduzu zama hayına bayına Hayyu ahyadı yola balur sanalida Yeduhi sanna sosi kavurduna Yallahu sanna soğuk kavurduna Hamel gece kökül vuruşurduna Hayyu ahyadı yola balur sanalida Hamel gece kökül vuruşurduna Hayyu ahyadı yola balur sanalida Haydi Kafkas. Haydi Группа школа, sağ olsunlar. Я не слышу аплодисментов, ребята. Ну вы где, в конце концов, на свадьбе или нет? Ай, машаллах, спасибо, спасибо большое, ребята. От души и для души.
Молодцы. А второе блюдо будет чуть попозже, ребята. Второе блюдо чуть попозже. Все нормально. Идем по списку. Bizim Gülnara bacımızın kardeşleri. Sədədin kardeşi buradadır. Yani Sadri yoksa Bahtiyar burada, Ayvaz yoksa Şirin burada. Ama ben diyelim ki bizim merkezden gelenden bir kere çıksın herkes kiminki ne ki dileğinde var desin. İso kardeşimdir, Hayrettin, Bahtiyar, hep atarsam mıyım? И, конечно же, 7 dağı aşmış gelmiş bizim Bahtiyar eniştemiz. Подборные аплодисменты. Давайте поаплодируем. Türkiye'den, Almatı'dan gelen Ağabey kardeşim var. Hoş geldiniz diyelim, safalar getirdiniz. Yaşa eniştem yoksa, yaşa eniştemler bacımızın valla siz hep bir sağ olasınız. Bacılarınızın da çok eğliliği var. Ona sen bizim işimizde ol. Kardeşim başla. Cama, safa geldiniz, hoş geldiniz. Bugünkü de gün hayırlı günler. Gülnara bacımla Binali eniştemin gözü aydın olsun. Канали, сынок, будьте счастливы с Руфинкой, слушайте родителей, никого посторонних не слушайте, и все будет у вас хорошо. Желаю вам всем счастья и каждому двору, чтобы такие радостные дни. Будьте радостны все. Спасибо за внимание. Binali bacı gözünüz aydın olsun. Allah hayırlı etsin. Allah başa boya çıkartsın. Allah bu iki çiçeği bir yastığa kocalsın. Köklü kömürlü olsun, çoluğu çocuklu olsunlar. Ne ki dilekleri var o dileklere yetişsinler. Allah herkesin evine de böyle hayırlı toylar nasip etsin. Binali enişte, Gülnara bacı, Allah hayırlı toylarınızı etsin. Allah başa boya çıkartsın. Allah bu iki çiçekler yastığa kocalsın. Allah kültürlü külfetli olsunlar. Sağ olun, var olun. Sağ olsun bizim müzikantları Tamadayı da sağ olsun. Söz varanın sağ olsun Murat. Allah ömrünüzü uzun etsin. Bela toylar, günler senin evinde de nasip etsin. Binali Taş, enişte, Kalabacı. Allah ömrünüzü uzun etsin. Allah bela toy düğüne nasip etsin. Her vede toya düğüne gelir. Канали, Руфина, я желаю вам самого на земле наилучшего, чтобы вы жили счастливо и долгой жизни, и чтобы ваши дети радовали ваших родителей. Allah ömrünüzü uzun etsin. Sağ olun, var olun. Burada oturan cemaatin evinde hepsinin toy düğünü nasip etsin. Sağ ol. Binali Taş, Kale Hanım, Allah hayırlı etsin. Sizin gözünüz aydın olsun. Allah köklü binalı etsin bu gençlerimizi. Канали, Руфина, вам желаю крепкого здоровья и долгих лет жизни, естественно, совместной жизни, чтобы вы были счастливы. Всегда слушайтесь родителей, и все у вас будет прекрасно. У нас небольшой подарок есть. Кирас Ханым сейчас его доставит. Хорошо? От нас. Binali enişte, Galebi, göz aydın olsun. Allah hayırlı uğurlu etsin. Allah bu iki çiçeği bir yastıkta kocalsın. Канали, будьте счастливы. Söz veren de sağ olsun. Bir de işte Gale hala göz aydın olsun.
burada ne kadar ki iyi sözler değildi, o sözlere koşuluyoruz. Молодым желаем счастья, любви, чтобы все у них было хорошо. У нас еще один подарочек есть. Динара, наверное, сейчас, слышала, вытащит. Все, он sağolun, var ol. İşte gele bir göz aydın olsun. Allah toyu hayırlı uğurlu etsin. Bizim de hediyemiz var, onu taksınlar. Galebi, inanın işte. Allah düğününüzü hayırlı etsin. Allah başı boya çıkartsın. Ханали, Руфина, счастья вам, благополучия и побольше детей, Джан. Джамиля, говорит. Налташ, Галь. Ну, во-первых, от стариков скажу, от тех, которые султан в Турции, дед дома, от них поздравления вас, от души. Я так думаю. Не думай, знаешь что, ни тот, ни этот, вам плохого не пожелать. Желает вам всего хорошего. Ну а теперь от себя. Налташ, тебе, Галь, тебе. Ну мне здесь сказали тете Раи, но я, наверное, не могу сказать тете Раи. Это сватам. Ей тоже от души. Здесь много пожелали, всего хорошего. Я присоединяюсь к этому. Ну а теперь ханали тебе и Руфина. Я уже сказал и еще раз говорю, проживите так, здоровья, все вам желали. Я присоединяюсь к этому. Ну, чтобы ваши родители не стыдились того, что вы вместе живете. И чтобы вечером, когда ложились, спокойно спали. Если вы так проживете, я так думаю, что будет это очень хорошо. А поддержку вы от них всегда получите. Желаю счастья вам всего. Я сегодня и тамада, и тоже дядька его тоже. Ты кто говорит, я его матушкин братуха. Я хочу его тоже поздравить. Биналы gözünüz aydın olsun Галя. Allah ne der, yastık kocalsın, onlar kocalmasın kardeşim. Çeli çocuklu olsunlar. Орух, gözünüz aydın olsun. Hazретова, я вас всех поздравляю от души. Я хочу поздравить еще от моей сестры, от моей дочки, Назем бacımla. Она тоже, хотя ее нету, ama yüreğinden buradadır benim Nazem bacım. Kızım Farangiz, Allah onlar da der ki böyle hayırlı uğurlu etsin. Allah başa boya çıkartsın. Ruslan, Sultan Tataşımız, все с Турции. С Турции поздравляют вас с таким замечательным днем. Руфина, Ханали, будьте счастливы. Любите друг друга. А сватам желаю то же самое, чтобы как было. Я присоединяюсь всем словам. Любви и здоровья нашим молодым. И eniştelerimiz hala dememiştir. Пожалуйста. Второй ряд, пройдите. Söz veren sağ olsun. Galebi, Binal enişte. Toyuz Allah hayırlı etsin. Allah herkesin evinde bile toylar nasip etsin. Hanali, Rufina, будьте счастливы. Sağ olun. Sağ olsun söz vereni. Binal emi, Galebacı. Allah toyuzu hayırlı uğurlu etsin. Hanali kardeşim. Rufina, будьте счастливы. Sağ olun. Burada benim kaynatamın kazıntısı var. Allah ömrünü uzun etsin. O da Merke'den gelmiştir de. Hele sükut oğlandır kendime kalkın. Ola der nereden bilesin kendi dedi. Allah hayırlı etsin. Allah başa boya çağırsın. Allah başa boya çağırsın. Lakin dileklerinde var o, dileklerine yetsinler. Sizlerden beraber. Sağ olun, var olun. Мурат, я рад сегодня вот. Мерке весь здесь, братан. Валла, Мерке, Казахстан, все здесь. Я, пацаны, вами горжусь. И Турция вся здесь. Турция тоже здесь. И Казахстан тоже здесь. Я радуюсь вами, горжусь нахуй. Пацаны, дай Бог вам всем здоровья, жизни. Сукими ömrünüz uzun olsun. Hep bizim Казахстан. Sağ olun. Давайте одну фотографию сделаем от Расима. И, конечно же, от нашего исламчика. Одна фотография общая. Минара, вы тоже присоединяйтесь к нам, пожалуйста. Группа медиа. Я думаю, будут
неудобно, если одним заказом избавимся. Я думаю, 2 заказа немного было. 3 песни, 3 песни. 2 песни. Раз. Читай. Да, 2 песни. Hepsi çıksın oyuna, hepsi. Gelin, bacı, Orhun, Merke, Antalya, Ah Sesuna. kıskanlı kız, ah kıskanlı kız. Karanlık geçenmiş kimsensin. Ah kıskanlı kız, ah kıskanlı kız. Sen o gönlümün tek eşimsin. Ah kıskanlı kız, ah kıskanlı kız. Karanlık geçenmiş kimsensin. Ah kıskanlı kız, ah kıskanlı kız. Sen o gönlümün tek eşimsin. Hey, ha, ha. Güneş gibi doğdun sabahlarıma. Sen derman olur yaralarıma. Derdimi dermanlı rüyalarımda. Derdimi dermanlı ah kıskanlı kız, ah kıskanlı kız, ah kıskanlı kız. Karanlık geçenmiş işimi sensin. Ah kıskanlı kız, ah kıskanlı kız. Sen bu gönlümün tek eşimsin. Hey, ha, ha. Bir abdi var alan başa be. Aman bilmez kıran kaşar hey hey hey. Aslar bir organdan biçem ağam kim, paşam kim, gözüm kim, nigar kim. Biz Robli Mustafa Bey, bir begin oğlu, zor begin oğlu. Biz Robli Mustafa Bey, bir begin oğlu, zor begin oğlu. Çalın. Haydi hayata ben Uyudindi uyanda ben hey hey hey. Konum nurusu yanda ben ağam kim, paşam kim, gözüm kim, nigar kim. Bizim oğlu Mustafa Bey, bir begin oğlu, zor begin oğlu. Bizim oğlu Mustafa Bey, bir begin oğlu, zor begin oğlu. Hey, ha, ha. Bir abdi var alan başa be. Aman bilmez kıran kaçar hey hey hey. Aslan yurtlardan biçem ağam kim, paşam kim, gözüm kim, nigar kim. Bizim oğlu Mustafa Bey, bir begin oğlu, zor begin oğlu. Bizim oğlu Mustafa Bey, bir begin oğlu, zor begin oğlu. Ай, Маша, а теперь второй заказ. Ребята, не расходимся. Ну и, конечно, сватов приглашаю. И заказываю андижанку. Давайте. Все, кто хочет танцевать андижанку, приглашаю. Bekleyenler oturmaz yoktur. Orhun hepimiz çıksın oyuna. Hürmetli misafirler, geçin sırmalarınız oturun hele. Канали. Давай, тебе нету сегодня. Смотри. Вас лично пригласили на танец.
balım dileğim, gülüm dalım çiçeğim. Bilsem ki öleceğim, gene sizi seveceğim. Alın balım dileğim, gülüm dalım çiçeğim. Bilsem ki öleceğim, gene sizi seveceğim. Ay can sana Rustamcı. Canım, ha ha. Yüz yaşım şarap uzak, gençliğim tamam uzak. Yüz yaşım tamam uzak, gene sizi seveceğim. Alıp balım dileğim, gülüm dalım çiçeğim. Bilsem ki öleceğim, gene sizi seveceğim. Alım balım dileğim, gülüm dalım çiçeğim. Bilsem ki öleceğim, gene sizi seveceğim. Ay benim canım, oyna canım. Ay benim canım, oyna canım. Can Andijan'da. Ay benim canım, muhabbet canım. Ay benim canım, sevdiğim canım. Ay maşallah sağ olun, var olun. Həmişə bizlerden olun. Ну я попрошу кудаларımızı, со стороны невесты, они лучше пусть они не садятся за стол. А гостям будет специальная просьба, пожалуйста, присаживайтесь на свои места. Антракт тоже будет. А сейчас хочу предложить слово нашим гостям со стороны невесты. Прошу вас, туш, гостям со стороны невесты. Ай, машаллах! Ребята, не расходимся, все сюда! Sağ olsunlar muzikantlarımız, Binalı kardeşimiz, Gülnara bacımız, gözünüz aydın olsun. Сегодня такой вечер. Уважаемые гости, я вас очень прошу, пожалуйста. Hörmətli misafirlərimiz 5 dakika söz deyəndə deyəlim, dinleyelim, ondan sonra güzel cəmasla düğünümüz devam edəcək. Спасибо вам за Руфинку, спасибо вам, что вы есть, что вы пришли. Руфина Ханали, поздравляю вас с таким знаменательным днем. Желаю вам здоровья, счастья. Руфиночка, будь ласковой женой. Ханали, ты будь внимателен к жене, щедрым. Всего вам хорошего вам благосостояния. Побольше деток нам, внуков родите. Мы будем только рады. Во всем вам поможем, если надо. Обращайтесь. Я вас люблю, ребят. Счастья вам. Ой, дорогие мои, хочу поздравить вас с этим знаменательным днем для вас. Я очень рада и счастлива, что теперь у меня такой зять. Вот. Я желаю вам быть счастливыми, здоровыми, чтобы все у вас было хорошо. Ну и мы поддержим всегда вас в ваших начинаниях. Мы всегда рядом. Вот. Всего вам хорошего, всего доброго. Я вас люблю.
Руфина, Ханали, я присоединяюсь ко всему сказанному, от себя добавлю вам главное здоровье, счастья, благополучия, всего хорошего, белого и чистого, всего хорошего вам. Уважаемые молодожены, поздравляем вас с таким большим праздником. Хотим пожелать вам всего хорошего в жизни, всех благ. Мы вот с давних пор с Бинали знаем друг друга, общаемся, дружим, и поэтому отдаем вот невесту хорошую семью, серьезную. У меня 11 детей. Желаем вам того же, может быть и более. Здоровья вам. Спасибо, что пригласили. Такая хорошая, красивая, достойная свадьба. Спасибо большое. Я поздравляю вас с этим прекрасным днем. Я очень рада, что вы обрели друг друга, это счастье. И хочу пожелать, чтобы ваша любовь, чтобы вы эту любовь пронесли через всю жизнь, ценили друг друга, уважали. Любви вам огромной, цените друг друга. И, Руфиночка, тебе мудрости, будь мудрой, ласковой женой, я тебя люблю. Поздравляю вас. Все будет хорошо, усядем все будет хорошо. Ребята, не переживайте. Я знаю, что нас много. Давайте сфотографируемся, пожалуйста, поближе. Рая бачимыз поближе. Худалар, Биналы, поближе. С гостями, с сватами. Это такой памятный день. Все, рады мы все. А я думаю, сейчас будет, наверное, такой